Tutorial de cómo conseguir las 3 cosas en Chicken Gun. Es en la casa roja con techo azul. Pongan el avión que sea en esta parte. Arrancan adelante hasta que salga el robot. Ahí está. Ponen un portal aquí. Hagan los siguientes pasos. Vamos a Guns. Como pueden ver, aquí están.